Esto es una actualización de lo que va pasando con la planta versus el zinc. Y si nos fijamos en esta parte, no ha progresado mucho debido a que efectivamente sí han cortado parte del árbol. Mire, ese es eso que está seco. Todo eso, aunque eso fue recientemente. Y la mata de oyama que le había dicho, también la cortaron. Aquí un clip de el video anterior donde se ve cómo estaba de salud la mata de oyama. En breve les mostraré dónde nace aquello donde nacen. Aquí vemos una de oyama, pero no tiene futuro porque sé que la van a cortar pronto. Son dos.